Shalom. Mejuah-juah man banta kerina. Pedenga kita ngorati kerna Kata Dibata guna khotbah Minggu i bas tanggal 27 Juni enda, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur man bandu Tuhan, i bas paksa enda tetap malem dingen meriah ate kami i bas pengkawalindu kegeluhen kami. Janah i bas paksa enda, o Bapa, ate kami ngorati sada bagin i bas Pustaka Si Badia, Kam dage si ngajari kami, segelahna banci pe arah katandu enda, tambah pemeteh, tambah gegeh kami, i bas kami nalani kegeluhen kami. Ngerana dage Kam man kami, o Bapa, sebab kerina kami anak-anakndu enggo sikap i bas ngaloken katandu. I bas Kristus Yesus reh kami ertoto man bandu. Amin. Kekelengen Tuhan, si jadi palas renungenta i bas minggu enda ibuat erpalasken Masmur 65 ayat 10 seh 14. Masmur 65 ayat 10 seh 14, nina Kata Dibata bagenda. Iberekenndu udan dingen ipekena-kenandu taneh enda, ibahanndu maka mehumur ia, gelah mbue asilna. Baluren lau idemindu alu lau, maka mbuah ulih juma kerina. Taneh si enggo tenggalai inengnengindu alu lau, dingen gulbakna litap ibahanndu. Alu udan megabur ibahanndu taneh enda, janah sinuan si mbaru ertunas ipebelin-belinndu. Perbahan liasndu ipasu-pasundu sinuan-sinuan. Ku ja pe kam lawes, i je pangan riba-iba. Mbal-mbal dem alu asuh-asuhen, uruk-uruk ermetiken keriahen. Rebe-reben iuisi alu biri-biri, berneh-berneh tempa-tempa icabini salu page si megersing, kerina ersurak dingen rende perban riahna. Seh i jenda pengogen Kata Dibata si jadi palas renungenta. Tema man banta i bas Minggu tanggal 27 enda, e me ipasu-pasu Tuhan sinuan-sinuan. Ipasu-pasu Tuhan sinuan-sinuan, rikutken kalender gerejanta, e me minggu enda igelari Minggu Merdang. Kekelengen ni Tuhan, salam sehat, salam mejuah-juah man banta kerina, ngawan ni perpulungen Tuhan, i ja pe kita ringan. Ngataken bujur kita man Tuhan i bas penemani dingen pengkawalina kegeluhenta, kerina kita lit i bas kejuah-juahen, amin gia i bas erbage situasi si man alanken kita i tengah-tengah pandemi enda. I bas bahan khotbahta minggu enda, ibabai kita ku bas sada tema ipasu-pasu Tuhan sinuan-sinuan. Rikutken kalender gerejanta maka minggu enda e me Minggu Merdang. I ja i bas minggu enda nuate gerejanta mabai kita ku bas cara peningkatan ekonomi jemaat alu erbage cara si mehuli si ngena ate Tuhan. Tentuna adi ngerana kita kerna merdang, mungkin saja i bas ukurta e me kerna nuan-nuan atau adi sinehen ku bas tradisi kita kalak Karo nai, si kin nai nari notabene kegeluhenta perjuma, mungkin merdang enda e me paksa nuanken benih, tah pe bibit page ku tengah perjuman tah pe sabah. Janah biasana i bas tradisi merdang enda, enda sada momen si cukup penting kal. E maka i bas paksa merdang tah pe ngamburken benih e, itenahken me i je kalimbubu, sebab pemahamenta maka kalimbubu e me Dibata ni idah, si jadi ulu pasu-pasu i bas kegeluhenta selaku kita kalak Karo. Tambah tolena itenahken piga-piga sangkep nggeluh, bage pe kade-kade si kin ikataken ndeher rejekina. Alu pengarapen tentuna maka i bas ngamburken benih e, tuhu-tuhu banci mereken ulih si mehuli ku bas kegeluhen, terutama kerna hasil panen pepagin. Tapi rikutken perkembangan jaman si lit genduari enda, merdang enda labo hanya terfokus ku bas ngamburken benih sinuan-sinuan i bas perjuman saja, Tapi enda ngerana kerna kerina pendahin, usaha si ilakoken kita i bas kegeluhenta. Terutama guna ncukupi keperlun kegeluhenta, bage pe guna jadi inganta mengaktualisasiken diri ntah pe mengembangken dirita. Genduari merdang lanai bas hanya terjeng lahan pertanian saja, terjeng juma ngenca, tapi arah erbage hal, erbage dampar, contohna arah teknologi si lit pe, enggo banci simanfaatken guna merdang dingen rani. Rikutken bahan renungenta erpalasken Masmur 65 ayat 10 seh 14, si jadi bahan khotbahta enda, i ja i bas bagin enda pemasmur nuriken kerna keleng ate Tuhan nandangi manusia, alu mpekena-kena taneh ingan manusia nggeluh dingen erusaha, gelah banci tetap mehumur dingen mereken ulih si mehuli kempak kegeluhen manusia e. Adi siperdiateken bagin perenungenta enda, secara keseluruhen pasal 65 enda, maka menaken i bas ayat 1 nari banci sinen piga-piga poin penting si jadi bahan perenungen man banta. Si pertama, i bas ayat 1 seh 5, adi sioge i bas Pustaka Si Badianta, e me gambaren pemasmur si tuhu-tuhu nggejapken kiniulin Dibata dingen Dibata si enggo ndengkehken pertoton pemasmur alu nggit ngalemi dosa-dosa bangsana. Ertina maka i bas bagin enda, e me bagin pengataken bujur pemasmur man Dibata erkiteken ia enggo nggit ngalemi dosa-dosa bangsana. E maka bagin si peduaken ayat 6 seh ayat 9, nuriken kerna perbahanen Dibata si mejin i bas kinimbisanNa ngkuasai kerina deleng, geruhguh lawit ras kerina seisi doni, seh maka kerina si ngiani doni nggirgir dingen mehamat, janah rende ersurak i bas perbahanen Tuhan si mbelin e. Jenari i bas ayat 10 seh 14 si jadi fokus bahan khotbahta minggu enda, e nuriken perbahanen Dibata nandangi taneh ras sinuan-sinuan si kin jadi penyokong geluh manusia. Ya, adi siperdiateken maka kaiten manusia ras alam enda memang labo terpesirang. Dan kita manusia sangat bergantung penuh ku bas alam enda. Ketika alam ini rusak, maka kita selaku manusia pasti mengalami erbage kesusahan. Buktina saja banci sigejapken genduari enda, akibat hutan yang gundul, uga serana muat lau. Cuaca pe lanai tanggung kelasna genduari, nderngit kal siakap. Banjir, longsor, ras melala denga siidah dampak-dampak kerusaken lingkungan, dampak kerusaken alam si deban, si jadi i tengah-tengah kegeluhenta manusia. Tapi bas teks renungenta enda siidah uga Dibata tetap erdahin ncidahken perkuah ateNa nandangi bangsa si ikelengiNa. Dibata mereken udan man bangsaNa amin gia i bas kinatana maka daerah Palestina enda e me sada daerah si curah hujanna cukup rendah. Erkiteken secara umum kondisi wilayahna e padang pasir, gersang, mesera kal ndatken udan. Tapi Tuhan pesusur udan guna mpekena-kena kegeluhen kerina makhluk, subuk sinuan-sinuan, rubia-rubia, bage pe manusia tentuna. Udan tentu jadi sada kebutuhen si cukup penting i bas keberlangsungen kerina tinepa. Janah kenca udan e ibereken Tuhan, maka taneh jadi mehumur dingen banci mereken asil si luar biasa, bahkan seh riba-iba. Dibata erbahanca asuh-asuhen pe ermeriah ukur dingen merih erkiteken la kurang nakan. Ya, jadi ketika curah hujan itu cukup, maka taneh enda banci erbahanca kerina sinuan-sinuan turah alu mehuli, janah sinuan-sinuan e banci jadi asupan makanan si cukup nandangi asuh-asuhen seh makana asuh-asuhen e pe merih kerina. Bagenda me si ibahan Tuhan nandangi bangsaNa i bas teks enda. Kenca lit pengalemi dosa, maka Tuhan mpekena-kena kegeluhen bangsaNa. Ertina maka keleng ate Tuhan e lalap lit man kerina kalak si ikelengina. Janah i bas si enda siidah maka Tuhan selalu punya cara untuk menolong orang-orang yang dikasihinya. La keri keleng ate Tuhan nandangi bangsana, nandangi kita anak-anakna, i bas kerina kinikotenta. Janah renungenta enda ngingetken kita pe i bas paksa sulit enda, raduken ras minggu merdang enda, mungkin melala di antara kita i bas perpulungenta mengalami erbage kesulitan ekonomi. Tah ulih juma la bagi ukur, erga sinuan-sinuan la bagi ukur, bas ingan dahin kena pengurangen, tapi marilah kita metenget ngidah peluang-peluang si lit i tengah-tengah situasi si bagenda rupana. Sebab selalu ada cara Tuhan nampati kita. Tetap ernalem dingen mindo kepentaren si rehna i bas Tuhan nari, gelah sieteh kuja kita ngamburken benih e, jenari ipasu-pasu Tuhan kai si ierdangken kita, janah erlajar kita i bas pengogen si pemena erpalasken Markus 4 ayat 1 seh 9, i je ituriken kerna perumpamaen kalak si ngamburken benih, lit si turah i bas dalen, dungna pangani perik seh keri. Lit si turah i bas taneh erbatu-batu, turah benih e jenari pedas ka permelusna erkiteken la mbages uratna. Lit deba turah i bas peren duri, pedas perturahna, tapi siasaken ras peren duri ndai perturahna, jenari mate. Tapi lit deba turah i bas taneh si mehumur, mejile perturahna seh erbuah meramis pe. Kai ertina bagin enda man banta? Ketika kita memulai sebuah usaha yang baru, asum sierdangken sada dahin i bas kegeluhenta, sada usaha i bas kegeluhenta, melalalah kita erlajar gelah ula tersia bagi benih si turah i bas dalen, i taneh si erbatu, i bas peren duri ndai. Bijak kita ngenen peluang bisnis, peluang usaha si banci menjawab kebutuhan masyarakat. Ula gelah ikut-ikuten saja. Gelah banci langgeng usaha e harus metenget, harus pentar kita mpelajarisa. Jangan pantang menyerah, sebab i bas kerina perjuman, i bas kerina usaha, i bas kerina dampar pendahin si apai pe pasti lit tantangen si man alanken. Tapi bas litna pe tantangen e, uga kita tetap siap dan sikap lako terus berusaha melakukan yang terbaik alu kepentaren si rehna i bas Dibata nari, e me si jadi perayakenta. Kekelengen i Tuhan, Kolose 3 ayat 23 ngataken man banta, "Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia." Adi sikaitken ku bas tradisi merdang kalak Karo si dekah, si nai ras pemahamen kalak Jahudi, maka meramis buah sinuan-sinuan dingen merih asuh-asuhen, la terpesirangken e ras kehamatenna nandangi Dibata si itekina. Kalak Karo ndai mehamat man kalimbubuna, maka tenahkenna kalimbubuna merdang, mindo pertoton, mindo pasu-pasu. Kalak Jahudi mehamat erdibata, e maka ipasu-pasu Tuhan kai si ilakokenna i bas kepatuhenna man Dibata. E maka pasu-pasu Tuhan e sialoken adi kita mehamat dingen erkemalangen man Dibata i bas kerina dampar geluhta. Janah i bas Tuhan enggo masu-masu kegeluhenta e, tetaplah kita ngataken bujur man Tuhan. Terdauhen pe i bas si e nari, maka pengataken bujurta man Tuhan e, ula min terjeng pasu-pasu si enggo sialoken kita e saja kita ngataken bujur. Ertina kita bersyukur bukan atas apa yang Tuhan sudah berikan dalam kehidupan kita. Tapi marilah kita bersyukur atas apa yang Tuhan kerjakan dalam hidup kita. Bersyukur atas apa yang Tuhan kerjakan dalam hidup kita. Apapun itu, baik yang baik maupun yang buruk. Sebab i bas kerina dampar kegeluhenta, Tuhan tetap setia nehken keleng atena man banta. Tuhan tetap setia nehken pasu-pasuna man banta. Bagenda me kata Dibata si jadi perenungen man banta i bas minggu enda. Selamat wari Minggu Merdang man banta. Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man bandu Tuhan, katandu enggo ialoken kami i bas paksa enda, Kam si mpengasup kami i bas makeken katandu, seh maka Tuhan, i bas kerina dahin-dahin si idahiken kami, i bas kerina kai si ierdangken kami i tengah-tengah kegeluhen kami, ngasup kami erpengendes man Tuhan, dingen Tuhan masu-masusa kai si ilakoken kami. Terpuji kami bas kegeluhen kami, sebab reh kami bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.